Hi guys, jotono no hambai narobo belai sal kebang degi malaya balokha baya song tamkhai angbo kufur manei lumui tongmamba kufur narok saimamla na kufur tam nahi kongrai ke bui kongres nya de bang kabno no kufur henta naroba asapon saimi ya gaja kabun bagai ani kamera bo daktarok laijak angbo daktarok kelaijak abon bagen norok bai kebang sarlo munya malai manalia tini phaji sing hanyo hai manjo lai phiranu norong bage ang tubui phakya norok khnai manai hai ke tam hin phaji sing hanyo hai koklok thaisa khnai naile phira subana thanaya sing khumpui wan ni khana kana dine ka sing khumpui part 2 abon sing abon tai bok sok kaisano sing khana layena ang abon bage sikang sitiar khlaijak haipano angbo sagrok hamtaya bahan buthi ginang ba jotono lomo sawo ega bagai nor bo kebang malai manliya tinini koktang ya ba koklop ni bum ga khumpui phaji thanayo sing khnaka khumpui part 1 abo hangkai borok raima saimani puila khaksa tabo khaknei amangkai part 2 hnoi aba khaknei koktang eba koklop ni bumung khumpui part 2 eba khaknei dumbur gumoti abo khumpui ni bibi hanok ni raima saimani tam raima tam ramkha asuk sajagma sana nailiya mungsa bo saima wabo wanobo kibu kiriwo wabo sukurogo bini bukhawo raima bai busai tong thotok khlai tong lokha borok khogaring kalai bukhebo nugo bono musle kirma singsa bo mijilele bihikai bono nugo borok no rajkumar nai thok salaka hamno tamkhai abos hotel jugni ba slai mungsawi ma nangmani ba bupha busajug saimano sengka tongui manliya sawi marikha bupha burasa khana jolika boba hanya semai tang sauga dongdari kongsini sasui hulka muslia tana hugo lambikha raima adino bunyi hugyagul bo phakai thango nanani usul raima tongtu tei khasrang jagya emang nungma bo belanyo hamye emang batamun nugya tong tokha batamun pungya tong moda musla garing tang lima sochokai sala ano sajagma bosajak saka amono babu tanjak sinakai hini bokabu nini kumunya maisana ringla hini dagi kha phaiga to sala saima kap tutui kumunya ringo mukti husawi taibu sulugo kumui maisana phaji dakti maisana phaji musala phaiga kolokator ma karana nugoi bokhulum jama tana khibika bokachok sini kotokni mala sokharaimani dongor bosogo musle phopka khumpui khumungei asai bar tongkha bibi hanokno sungo munaiti hindi boro phop phunu di doti bibi hanokno sungo munaiti hindi boro phop phunu di doti hanok kaptutei sajawa obai kumunya orono phobu babu khai kapsimang kabui saino ring jakha kapsimang kabui saino ring jakha dungur tiari lomuite langkha hano kapjawa angboro tongnai bibi sajawa angle thangsinai lama tungsini bori phangdeksini eng kokai jokhalupmani aro tongidi kasar kalangkha dongor dongoti khumpui salangkha hambai omontini ni khumpunya part 2 eba khakngai norok bahai engjak bai khajani mare kiching song norok gana ta phana ni channel no katal nai tongne rok tongkhai norok gana subscribe khlanya rok ta pokga bai di norok subscribe kaisa khlai ridi tai norok like comment joto no ridi norok ni joto aba hairok mankhai hingkaise anbo khapang khasrangai tei norok bagang khana to koktang ro koklop rok soi tu bui manai tei kebang mumuni kothok rok
talented dog जों aborongno bo norogno teibo khanarinai hambai jotono kwsarui orono paikha.